umukenge, dusangire ikiyago, dusangire kagasato. Dukunda Uburundi n'igihugu ciza cane, vuga neza Uburundi n'igihugu cahezagiwe. Umurundi ari mu mahanga yishimire kwitwa Umurundi, kandi nawe avuge neza igihugu cakwibarutse. Umurundi ari mu mahanga yishimire kwitwa Umurundi, kandi nawe yubahishe igihugu cakwibarutse. Erega turi bamwe twose rimwe tuvuge rumwe, imigambwe n'amoko iyo tuva ntibituganze. Kunda Uburundi tubukundishe nk'abandi, dukunda Uburundi bwacu kuko aribwo mpezo yacu. Umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi nyene icubahiro Evariste Ndayishimiye avuye mu rugendo hariya mu gihugu ca Chad, aho yari yatumiwe na mugenzi we basangiye amabanga n'amabango yo kurongora ibihugu. Akaba gwara urugendo rwo kuja kumukeza kubera ahejeje kuva mu ntwaro y'ifatakibanza, ubu abaye mukuru w'igihugu bwegu. Rero ikaba yari intwaro y'ifatakibanza yagenze neza, intwaro y'ifatakibanza ata bintu biteye amadidane vyabayemwo, eka yari intwaro y'ifatakibanza yari imeze neza. Hanyuma rero ikaba irangiye neza, murumva yuko vyari ibintu vyiza. Ni igihugu ca Chad gitsinze, ariko ni kandi na Afrika yose itsinze, kuko irerekanye yuko iminsi yose muri Afrika hatama haba intwaro y'ifatakibanza zizana ibintu bitameze neza. Irerekanye yuko Afrika ifise intwari zishobora gufata ibintu mu minwe, hanyuma hakaba intwaro y'ifatakibanza hama zigatera zija mu ntwaro ego zishiriweho n'abene gihugu. Nukuvuga rero yuko gwari urubanza rutari ruto, urubanza Chad yo kwishimira, ariko n'urubanza n'abanyafrika bose bo kwishimira. Chad n'igihugu dusanzwe dufitaniye imigenderanire myiza. Rero uretse nuko kuja kumukeza, ni n'urugendo rw'ubucuti, n'urugendo rw'umuvukanyi, n'urugendo mu gihugu twamye tugenderanira neza. Murumva yuko yari nk'amata avyaye amavuta, niko no bivuga. Dusangire umukenge, dusangire ikiyago, dusangire kagasato. Iryo niryo ragi ry'abasogokuru.